Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Alinda at taga Quirino Province. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Helen Florendo Niser and family iti Baguio City. Jamila, Rasma, Krisma, Marisa kan amin at taga Dilasag. Ni Manang Marites iti Hong Kong from Ferdinand Marcos ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out kada Chichi Sayang, Merly Aquino Balaan, Rona ti Dubai kan Rhea Kiburo, kastamat ni Dalyasat. Akupido family ng runa ni Inang Luring Akupido from Lito Akupido. Gutierrez family ti Mantakdang San Quintin Pangasinan kan Prado family iti Umingan Pangasinan from Jake Pascual. Banikad kan Pascual family bakit ko ani Marina Banikad kan anak ko ada Jonabel kan Jomar from Joel Banikad. Shout out iti pamilya daan ti Charito Mutong, Marites Sobremente kan Lorma Marquez from Jenny ti Turkey. Kadagiti taga Golden AG Baggao Branch from Princess Ilona Jane Abalos. Primero kan Paras family iti Kayasan Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Lakay ko ani Reynaldo Jose kan Nanay Conching Dulay from Josephine Jose. Gagayem ko Adalinda, Vilma, Perlita kan Komari Emmy Ramos from Jenny Dawag ti Atlas Metal
Valenzuela City. Shout out pa amin at taga Chinhao Garments from Elisa Castillo ti New Taipei, Taiwan. Belated happy birthday kani katuganga Rosalina Balaan from Corazon Balaan ti Hong Kong. Shout out kada Jasmine Rivera, Sonia Kasayuran ken Geraldine Larocco. Sugitan family ti San Juan Quezon Isabela, Batangan family iti Difon Quirino, Jose family di Tabarokbok Quezon Isabela, ken lakay ko ani Hildo Sugitan from Juliet Sugitan. Bueno family ti San Juan Abra from Maris Bueno ti Singapore. Musuela ken Sarmiento family ti Sodipen La Union from Julius Sarmiento. Kamado ken Giwo family, Baby Janya di Tasolana Cagayan from Tanya Giwo. Alejo, Rapakon, Mundo ken Taberna family dita Santa Catalina, Kabitaogan, Sitio Punta ken Tangadan San Quintin Abra from Leniki Alejo. Makablaawan ni Insan Rodlin ken barkada na ada George Agbunag, June Jerusalem, Joshua Miguel ken Boom iti lugar a Taiwan. Kidlin Kid ken Auntie Australia from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Linda. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamat kadagiti padak an ayat, amang tartarabay kadagiti uploads yo apadas ti biag. Ilingad naklangan manang itinagan Alinda, taga Quirino Province. Dito'y probinsya mi, talaga naasam kami nga agdengag iti drama. Iti radyo man, wano iti YouTube. Nakurapay kami laang manang. Nilakay ko katmay sa construction worker. Syakmat ti agtagibalay ang mga asikaso kadagiti anak mi. Nasingpat nilakay ko manang, ngam adda dagiti pasamak anang subok iti pamilya mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Apay ngay takalaang nga agawid lakay. Rabiin Pasensyakan bakit? Ada nga min pa-overtime di porman mi. Isong ay taakla nga nakaawid. Kasta ka di. Madanagan pa yung dagiti anak mo amang ururay kan ka. Kunami noon yan tinapasamak kan ka. Sana bale, ta nakaawid akmat tayo. Ayan dagiti ubing ngay. Pinaturog ko idan tada klase da inton bigat. Nasayat nga rod. Iti kasta, saan da mapuyatan ta narigat. Inton bigat ngay. Adaman overtime mon? Jack pa mo Linda. Depende day ta no adaman ni nas ka nabuhusan na masapol ay overtime me. Mala, ingka nga rod agpalasan, ta isaganak ti kanam. Sige nga rod bakit? Mabitlaan. Anya nga oras na nakaawid ni tatang hindi Rabi? Rabi una yan anak. Ada ka no impay lepas di boss di construction. Iso an haladaw an nagawid. Kaasimot ni tatang? Mabambannog aka na yun. Kasta talaga anak ko. Day talaang ngamin ti amo ni tatang yo at trabaho. Iso nga uray na rigat, an-anusan na. Tapno ada pang biyag na kada tayo. Nanang? Iso asay-sayatan nyo ti agadal aging kat kabailan nyo. Iti kasta, saan yun to ang mapasaran ti rigat ang napasaran may kanitatang yo? Wan nanang? Mala, ingkayabanan di adim, taagar mo sar kayon, tapno saan kayo amala daw iji pagadalan. Wan nanang?
Tatayr mo, swerte tayo tarabiya. Kanahin ta mga abak. Huwag nga ron, Linaw. Talaga swerte ta itangal daw. Kasto'y kumakanayon, tata. Huwag nga ron. Masapol nga kanad tamad iti panagtayata. Laglagi pa ati sugal kat sugal. Masapol nga mumtagsardang numababakan. Tano saan ang mga numaybos amin a kwartam. Wan, tata. Gamno kasto'y nga agswer-swerte ta. Sigilat ta, tap na makaaduta. Sige, agtayata pa iti may sa araw tali. Rabiin. Ang mga nagbalaw tuman ni bakit kaun. Apay ka no amasansa na marabi anak nga agawid. Narigatan. O sige nga ro, tata. Maminsan pa'y sa tanto agawid din. Rabiin ngam awan pa'y ni Noli. Masansan mo na maladaw nga agawid. Ngam no damagam, ibaga na nag-overtime. Sapay di pa'y umawag tapno saan kami amadanagan. Ay, siyak man lati umawag kan kwanan. Linda, bakit? Hello, Lakay. Ayan mon, Rabiin. Pasensya kan bakit? Asidil ka kundi tabalay. Medyo naibayag kami manan iti trabaho me. Kasta ka di. Darasam nga rod ti agawid. Urayan da ka dagiti ubing. Sige bakit? Urayan da klangan. Sana bali, asidil ka kon. Sige nga rod. Bye. Nanang, ni ka di tatang ti kinasarita yu iti cellphone? Wen anak, paawid ka nun ni tatang yo. Adan sa inlepas da iti trabaho da. Kanayon mo na marabyan nga agawid ni tatang. Ang mga no da isamsambot da trabaho anak ko. Iso akas jay. Sana bale, madamdamalaeng adan ni tatang yo. Sige nanang, mapanak pa iti silid may iti kabsat ko. Rumuarak to yung adan ni tatang. Construction worker man ang Emmy, maawatak matket di ti asawak, no kasde nga adda masapul nga i-overtime da, nang runa no dagitay slab a masapul abuhusan iti semento. Nang runa pa'y kat talagamat a kasapulan na ti mangged, para iti panagadal dagiti anak mi. Isupay ti mainayon iti sweldo na, kinunkunak iti bagik. Ngam nadlaw ko amasansanan amarabyan nga agawid ti asawak. Kat ti kanayon arason na, nag-overtime da iti construction a pagpapaayan na. Uray dagiti anak mi, kanayon nga agdamag da no apay amasansan amaladaw ti amada. Iti na minsan asim marungkar ti katugangak a babae, diakon nagpangadwa ng ibagakan kuana, iti masansan apan nakaladaw ni Noli nga anak na nga agawid. Linda, anak ko, kumusta kayo? Nasaya at man ta nakapasyar kayo, nanang. Okay kami mat, nanang. Dagiti apok ngay, kumusta dan? Kasi ti Diyos, nakaradkad dabot ng agnanayon, nanang. Adada itay ti pagadalan. Kat ni Nole, kumusta mo tan? Iti pa'y la construction, ti pagubobraan na. Wan, nanang. Nanang, ada ko maibagak kada kayo. Adya day ta, Linda. Kadagiti nga minapalabas. Kanayon na maladaw nga agawid ni Noli. Kat kunana, nag-overtime da kano. Mamati akmot ket di nanang. Ngam ti pakas da awak.
Apay asaan nga overtime dagiti kakadwan akaaruba mi. Apay, mapili nga taaya ti overtime, nanang? Ay, dayta ti jakam mo balasang kaw. Apay adi mo damagan kan kuana, tapno saan aday ta ti pakariribukam. Amangan nga mino iso ti pangrugyan ti dimi pagkinaawatan, nanang. Jakmot kit ti agduado nga dadakas nga aramidan na. Ay, tinasaya at balasang kaw. Paliiwom di asawam. Amang ano ba ibarbarkada mo tan? Saan mo ta nakainom no agawid? Iso mamati aka nag-overtime. Saan adakas no imtuudom kan kuan na day taabanag? Tanukas pangrigan adar aramidan na amay kaniwas. Amuna nga obserbaram tigaraw na. Nanang, aramidam day ta, aging gasaan pa'y anala daw ti amin. Amang ano agbabawi kanto iti udin na. No naigo mo nun ta asawam, iti saan mo nga ammo amade nga aramidan na. Lola, naimbag time may kayo. Mailiw kaming kada kayo. Oray siyak matapok. Kailiw kayo matunayan. Kumusta nga iti panag-adal mo, apaw? Okay mo't Lola? Nangato dagiti grade school. Ay na, naglaing ka na pok. Ay kat ni ading mo nga'y. Bambantayam ka di mo't laang iti pagadalan. Wan Lola, isumot niya mintibilin ni Nanang. Sana bale, tagin na si Digmo ti classroom mi. Isama san na mapan ko si Ripan iti klase da. Ay na, talaga, nagnakam ka apok. Ay, gayam apok. Alaam da ito'y akwarta. Naimbag lang ada alawan siyo ka ni ading mo iti pagadalan. Agyaman ak Lola. Basta agsingsingpot kayo akan ayon Di yo ikan iti sakit ti ulo dananang kantatang yaw. Wan Lola, kanayin alagipag dagita abilin nyo kanyak. Tater mo, agmamala sa kitangal daw. Jakpay pulos na ngabak. Kusta talaga nule. No, dadno mangabak ka. Intun maminsan, maabak ka man. Masapol ang makasubutak. Sumubot ka iti sa baling altaw. Di mo ipilit ita, talagang agmamalas ka. Sapay inutang ko lang di pinagsugal ko. Kunak kami no madoble, iso nagturadak nga imutang. Daytan di bagbagak kang kanulay. No, mariknab nga agmamalas ka. Sardang palaang. Tinasayat, agawit tantan ni Rabin. Tapno makainan na kamad. Mariribukan ang karot tata. Pangalak nga iti pagbayad ko iti nautang ko. Saan mo't amabalin na kisayak ti sildok? Sigurado nga agbalaw ni bakit? Sigurado day ta. Amang ano day ta pagkit din di pangrugyan na nga agduwa-duwakan ka. Makamudit ang tatayar mo. Basta agsubliak dito, tapno makasubutak. Katadan to pagbayad ko iti nautang ko pinagsugal ko. Nasapa ka man anak kaawid italakay. Saan kayo ang nag-overtime? Saan bakit? Awan tinaskan ngay overtime mi saan nagawid a kadagos. Apay kasta ti jar mo? Kasla da problema? Nahi, awan mo't Linda. Nabanugak lang. Amang ano damot parikot iti ayan ti trabahom. Awan, bakit? Itaka lang agawid ang nasapa. Kasta pa iti jar mo. Makapadanag kamot. Awan da ito ko naklangarudain.
Nakaluto ka din? Wala, dandani umuna kami kuman amangan kadagiti ubing, takunak no maladaw kamanan nga gawid. Madamag kuman lakay. Apaya saan nga agob overtime dagiti katrabaho am akaaruba tayo. Masapsapa damat nga agaw awid. Kuha, Linda. Sabali nga minti trabaho da kita. Ayan ko din masansan nga da masapol ang may overtime. Kasta aya. Ala nga rod, agi na nakapay ta isaganak ti kanan tayo. Amangan no mabisinan dagiti ubing. Damat dagiti gundaway ang masapa nga agawid ti asawak manang Emmy ngam sabali ti jarna nukwa. Nakalidliday kan madlaw nga da pakariribukan na. No pagdamagak, ibaga namat nga awan problema na kat nabannog kanulaeng. Iso ajak mo't ikaskason no dadduma. Ngam kalpasan laeng ti sumagmamano nga aldaw, masansan to manon amaladaw nga agawid. Saan mo't ket di amakmaksayan ti yan entrega na kanyak asweldo na, iso nga awan apulos ti pamalpalat patak nga addadakas nga ar-aramiden na. Agingga nga iti maysa nga aldaw, sinarungkaran na kami manen ti katugangak a babae. Adda kayo matgayam nanang. Nasapa kayo man nga imay ita. Linda, adda ka di pa'y ditanin ulay. Napan nagtrabahon nanang. Apay aya? Ay na, balasang ko. Amo ko no apay ako nam amasansan amaladaw nga agawid di asawam. Ha? Adda na kaidanon kanyak. Adan da ni rin abi ka no amakita da iti sugalan di asawam. Anya? Ijay sugalan ko na yun, nanang. Wunan ako. Isumot lagayam amaladaw nga agawid. Takalpasan ka no ti trabaho da. Agdiritson iti limod a sugalan dito'y lugar tayo. Ay, unay mo taninoli. Pangalalaan na nga tanti sugsugal na. Kat kompleto mo ti sweldo na ngayon entrega na kanyak. Daita tinaskan at akwatam, Linda. Narigatan. Ang mga nun ay guumunan iti sugal di asawam, kat adon ti utang na. Diyos ko, saan kumamot ang papasamak day tananang? Pangalaan mi nga iti pagbayad mi no kas pangarigan. Apag isulaang mo ti matmatgadan na apagbibiyag mi iti inaldaw. Paliiwam di asawam, anak ko. Di kagdanag, takasaritak tumanan di nakaibaga kanyak. Tapno makaalak pa'y iti daddo mga impormasyon. Agyaman nanang, tano siya, mabainak lang agdamag-damag kadagiti kakadwa na iti konstruksyon. Bayamon, syaklatan, Linda. Itaman pa'y anak kapasyar ka dito'y balay nulay. Saan ka simrag iji trabaho? Mapanak pa'y laang nanang. Ngam nagdiretso ako dito'y balay ta dagagarak ka da kayo. Anya day ta? Nanang, mabalin ka da pabuludan da kiti kwartayo. Apay, pangan-ano am iti kwarta? Di mo't agsusweldo ka iti construction apag trab-trabahuam. At ang aminas ka na bayadak, nanang. Adda babayadam. Jay ka di inutang mo, nga impaabak mo iti sugalan? Saan, nanang? Di ka naglibak nulay.
Amo kon ti amin. Ada nakaibaga kanyak amasansan kakano amapan ijay limod asugalan dito'y lugar tayaw. Nanang, Oh, anya, agpaiso ti imbagak saan ka day? Nangipanam iti utak mo nulay. Kakaasi ka nga agtrab-trabaho iti construction nga maalampay laang ti agsugal. pakawanandak nanang. Pinadas ko lang mo't. Aging kay tijak na puutan. Naigumunak mo't gaya man. Isungad na nakautangak nanang. Kat mabay nakasumrok iti construction no jak mabayadan di katrabahwak. Makitam day tanga aramid mo. Di ka lanasyan iti pamilyam. Kakaasi di asawam amang bunbunat iti intrigam asweldaw. Sa ita, at dautang mo gapulaang iti sugal. Di na kumamot ang sermonan ananang. Amo ka kamalik. Isungad nga umayak bumulod iti ibayad ko iti katrabahwak. Ay, sige, tulungan ka. Ngam ikarem nga idjamon ti agsugal. Maasi ka iti pamilyam. Awan pa'y nakitak abimak nang gapo iti sugal. Ad-adaw dyan narakrak ti pamilyada gapo iti dayta abisyo. Linda, nakasaritam ka din ni Nolay. Saan pa'y nanang? Kasaritak kumapay lang inton rabi eh. Naggapoy di balay itay, sakbay anapan nagtrabaho. Ha? Apay, anya tinaramid na ijay nanang. Kunak no nagdiretso di construction, tanasapa apimanaw dito'y balay. Husto, tinaidanon kanyak Linda. Agsugsugal at talaga di asawam. Nagpudno kada kayo, nanang? Kapilitan na nagpudno Ngamen, imay bimulod kanyak iti kwarta apagbayad na kano iti katrabahuan na nakautangan na. Anya? Adda na utang na, nanang? Wan, Linda. Mabain kano asumrek nga awan ibayad na iti nautang na pinagsugal na. Diyos ko, talaga nga rod na igumunan iti sugal ti asawak. Isumat lagayam akumpleto lattatit itad na kanya kasweldo na. Taumot utang gayam iti isugsugal na. Nasaya at tanatakwatan ta itaan na sa papay. Sapay kuma, tatong palon na ti Karina asaanan nga agsugal pay. Sapay kuma, nanang. Ang masapul akasaritam balasang ko. Sa bali latta Jessica ti pagkarian na asaanan nga agsugal pay. May mayat amaamuan na nga amumun ti amen. Nanang, kasaritak, apaman asumangpot dito'y balay. Linda, adda akon. Ne, nasapa ka mat nagpaiso. Apay, awan ti overtime yo ita? Awan bakit? Adda ka dinaskan amaamuak, Noli? Nahi, anya kumalinda? Awan. Agpudno ka laang nga, Noli. Imay itay ni nanang dito'y balay, kat adda imbaga na kanya. No, kasta imbagagaya man kan kaninanang. Pakawanin na Linda. Pasensya ka la ko man. Anya ti simrak iti panunot mo. Apay anasumok mo tinagsugal. Amo matasaan anasaya at day taabisyo. Diyak yung kagara bakit? Kaya't ko lang nga padasan. Kan ididamo, kanayon nakmot nga minamangabak. Iso naawi sa ka nagsubli-subli di sugalan. Ngam, idaagangay, agkaraabak akmot din. Aging gay tinagutang ako, ayat ko lang nga makasubot. Anya ti panagkunam? Adda nagsayaatan ti panagbisyom?
Pakawanin nak bakit, saan na maulit pa eh. Manipod ita, ipamaysa kong tagtrabaho itinasaya at para iti pamilya tayo. Nasaya at mat, naka-amiris kan. Di mon urayan nga agbisin ti pamilyam, gapulang iti dayta abisyom. Maasi ka iti bagim, nagrigat ti trabahom. Nakakaasi ka nga agbenbenat iti tulang para iti apagpursi to asweldo. Kalpasan na, mapan mula ipaabak iti sugalan. Saanin, Linda? Ikan na kumapay iti may sa agundaway. Tay karik, idya kun ti sugal. Namnamag day ta akarim, Noli. Ipagpagapumlaangan ka dagiti anak ta. Masapul nga isagana ta ti masakbayan dagiti anak ta. Juan, Linda, ikarik, katagyaman nak ta mapakawan nak. Patpatgan kayo unay ka dagiti anak ta. Iso anak kasagana ak ngagbaliw. Tadyak kahit ang mapasamak kada tayo, tinapasamak iti daddo maapamilya. Gapulang iti pan nakaigumon iti sugal ti maysa kadagiti agasawa. Diyak itulok ang mapasamak dayta. Nang runa ta ipatpatag kayo unay apamilyak. Unay. Iti dayjay apanagsarita mi iti asawak manang Emmy, napanagnakakmat tinalaos apanagbabawi na, kat namin pinsan ang nagbaliw. Sipod idin, diyakon napuutan pa'y analadaw ang nagawid. Iso akampante akon at talaga asaanan amapmapan iti sugalan. Nalaos ti panagyaman ko iti katugangak manang, taiso ti immo na nakaduktal iti aramid ti asawak. Ngem nalablabas ti panagyaman ko iti namarswa, tamamati ak unay nga isu ti nagaramid iti pamuspusan, tapno nasapsapa ang naduktalan mi, ti nakaigumunan ti asawak, kat nasapsapa met anatubngar mi. Ad-adda nga rod as inaetan ti asawak ti nagtrabaho, kat tapno makatulong ak met kankwana, ingka gumaak ti naglako-lako iti komporme, kat makatagtaggedak met nga uray kaskasano, iso ang makailaslasinak iti saggabasit, kat maururnong tapno adda si dadaan a pangalaan mi, no bilang addaman ti sumangbay a pagkasapulan minto iti kwarta. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Linda. Pagayam ko Alinda, pudno ti kunam, anasaya at met, tanasapa pa'y kat naduktalan yon ti panagsugsugal ti asawam, sakbay a maigumon iti kasta abisyo. Maragsakan akmet, tanasaya at tilinangan nyo iti katugangam, kat saan a nagbalin a konsintidor nga ina. Babaan iti salaysay mo, amok a pagwadan ka nga asawa, ken ina. Iso amamati ak adumtang ti gundaway, amapapintasyon to nga agasawa ti panagbiagyo. Kat masiguradok ama ipaayan nyo dagiti anak yo, iti napintas a masakbayan. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak ti pamilyayo, nang runa ita, tanalintegan ti dana at taltaluntunan ti asawam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubos
dayken ragsa isudat na Paris kadagiti tugon iti danal ti biag